Биһи бүгүлэр бит былыр былыргаттан кере бере күннәргә остоларын маанылак ага кобак эте. Бүгүн мен эхиэхага бейдин минер буспут кобага астан көндүрү. Бу бүлүден астыргы бехиэха наада кобак эте сибинне сыата, лук, туз тума, ыстакан аңара уу, ары, морковь, оны укроп. Оны барытын кыра уокка 2 час устата бухарабыт. Гарнирыгар кортопую духовкага туустан тумалан амтаннах кына астыбыт.